Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 2 tut 14 ciq kèní 22 ciq dòng taq kèní íe. Nungø̀m tìngnø wv́ng vdùng taq nungwà vyv̀ng nvng kàø̀ nvmké vsvng gø gv̀msùng chèò rì rùng dà we svng gø angí yv̀ng bøà. Angí bv̀nlì mvship tiqlòng wàò dangí angmaq shvngbe svng gø vyv̀ng rì nvng nungwà rì svng gø nungø̀m tìngnø wv́ng kèní angí lùngò nø gv̀msùng chèò rì gv̀msùng rì gø upmàò nø angmaq hvpjv̀m rì gø ngaq bøà. Kàø̀ nvmke rì svng gø angí yayv́ng kèní èlv́ngke bønøng ngà pè chø̀m nø namaq wulaq chø̀m wálv́m mví a lò we. Wekvt ang coqcv́nrìí nà chø̀m dvpvt nøt lùmlùngí ngà svng èlúmke lónge wa vrū yv̀ngà kà svng dvdvm rønnvtna. Yadv́ng pv̀n nàí wàlv́m vmíng èvl we nøngmaqí shálv́m mvshǿl pvrá nàí kapà dètv̀nshà nì ma a lò we. Yesuí angmaq svng shànshér tìngnù yachø̀m ècv̀nnøng vshø̀m ni taq rá ngàí shvrip lú ngò we a lò we. Wervtnø Yuda vsvngrìí shànshér tìngnù yachø̀m nø 46 nǿng wàò ke wa dv́ng yv̀ngà. Vshø̀m nìcèí nàí kadø wá lèdá ngò ni ma a lò we. Iwe angí shø̀nò we shànshér tìngnù nø ang vdè góng svng tvnùshì we íe. Shì yv́ng kèní ang svng dvzun lúngà mèpvng wa angí shø̀nò we yakà svng ang coqcv́nrìí dvdvm rǿnò nø shànshér kàrù svng gø Yesuí shø̀n yv̀ngà kà svng gø angmaqí kv̄me. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq rvcv́ng cèrì dvpvt nungø̀m tìngnù chø̀m nø gvzà tvk we íe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 14 ciq kèní 22 ciq dòng taq Yerusalem wv́mà nungø̀m tìngnù dòng taq lúmtuqtuq wàò we Yesuí kwànò we svng yv̀ng lúnshìe. Nøngmaqò nøt mvcø̀nrì nø gvrayò nungø̀m tìngnù íe wa dø tiqdvchá Kàngpè Yesu nø pvlacè v́mpà í we cìdòng taq jøngjǿng vl nø nøngmaq rvcv́ngcè gǿ vrv̄m nø mìcà kàgvp núngò júrøt pòng taq nì vrv̀m dì nø pvlacè nònggùn lúnlv́m Kàngpèò góngshà svng kv̀mshì ràe. Wervtnø rvcv́ngcèrì shvngbe Kàngpè Yesu yv́ng svng dìì nø shvmv́n jejú vtoshì lúnlv́m dvzaqshì ràe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvt lòng laq tuq daq.